Salam serakup semua, begulai baru aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 7 malam kena ke 25 di bulan 1 2021. Kita terus ngagai isi berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg udah nyerah ke geran perintah 10 juta ianya bantu ngagai sekolah peribit Cina di Sarawak maya hari 1. Program nyuak keciknya diari ke Chairman Komiti Pengatur Sekolah Secondary Chung Hua nombor 1, nombor 3 dengan nombor 4 Datuk Richard Wee. Begulai ngau rabannya ba Upis Kepala Menteri di Wisma Bapa Malaysia. 2020, he gave us 9 million. 2021, he increased it by 1 million to make it 10 million. Berbangnya, lebih ditanya tentang pengawal bersedia nembiak sekolah Cina dalam pengawal ngajar serta belajar berumah PDPR yang madahkan nembiak uliah nelebak ke diri ngau mana. Tajak pihak yang aku bisik napik sekedak penanggul kebukai. Tang sidak dekat berbenar ngemansang ke pengawal ngajar dalam tali arus dengan cara lebih komprehensif Tanya di ke pengawal belajar lebih mudah ungkup nembiak. Lebih agak ada suku tisih pelajar ngau ungkus. Number one, how do you control the attendance and all that? Huh? And then also there are also infrastructural issue lah, like whether they have enough laptop lah, or handphone lah, and then sometimes the connection line, the line connection and all that sort of thing are something of which that we still need to try to address. Uh. But if this is the way to go forward, that is the way that we need to try to focus ourselves. Lah. There's no turning back. Polis nadai nyangkal jakut tuduh ke Madah. Bisnis sekedak peranak rumah panjai ngelari ke diri ari atur berkurung nengah jalan neresak kampung. Ketua Polis Pelila Sibu SAP Stanley Jonathan Ringgit Madaka, peranak dipercaya pansut nengah jalan ngagai kebun tauka di belakang rumah panjai sidak sebedau nengah jalan neresak kampung nuju ngagai jalan besai. Tang polis nak ulih berjalan ke atur laban kurang raban serta nurnya kelalu besar dijaga. Setakat ni kita rumah panjang ada 48 buah lah yang kita yang terkini lah. Saya dengar pun ada rumah panjang yang akan ditambah buat lockdown hari ini. Jadi setakat ni ada 48 buah rumah panjang. Tapi kita untuk rumah panjang yang kita lockdown ni, kita cuma mengawal di bahagian hadapan saja, bukannya di bahagian belakang, di bahagian kebun dia dan sebagainya. Jadi untuk mereka tidak keluar ke jalan besar lah daripada main entrance dia di setiap rumah panjang tu. Jadi buat masa ini kita ada beberapa roadblock yang kita buat dan juga lockdown di rumah panjang. Jadi rumah panjang ni kita buat pemantauan berkala dan juga dirikan sekatan lah di hadapan rumah panjang. Jadi Bisik dikeremai bak media rama ke alai sekedak peranak rumah panjai diterit ke atur berkurung udah ngelengkak ke rumah sidak tinadai ditemu upis berkuasa. Tok ketegal sidak ringan ngau atur berkurung dalam timpuh kelama. Perkaranya ngujung ke merek pengirau ngagai mensia mayu laban sidak irau juluk dekat ngelanai ke graf COVID-19 berguna ke timpuh kelama. Nangkan kenya, raban pengaji di Lalau mesti minta permit polis dikena mindah ke Bekaul ngau pengawak maya tur nagang pemindah PKP. Niteka Stanley nakak kediatok nadai kompaun dikeluarkan tang sida age ulih berundiang secara alus ngau pangan direk dibanding terus kena kompaun. Sida mega age ngena cara berundiang ngau merek jakut tangkan ngambil ke pengaji nak ngerja penyalah kesama. Jadi untuk permit ini kalau di sesebuah syarikat tu dia mempunyai ramai pekerja, majikan tu perlu memohon permit daripada mana-mana balai polis terdekat dan memadai dia akan dikeluarkan satu permit, tetapi berlampir dengan permit itu adalah senarai pekerja yang dibenarkan bekerja. Jadi kita minta syarikat untuk menetapkan mengikut kadar 30% saja pekerja yang dibenarkan kerja. Dulu hari tu, Komiti Mutaka Penusah ngenyet bagi menua Sibu, netap ke pengaji mesti minta permit polis untuk pejalai ke Bekawal ngagawak maya PKP. Bertemu baru. Singkang proaktif peranak bak sekedak rumah panjai di Bintangor dalam menagang pengelekai pandemik COVID-19 nerima puji hari Kaban Kunsil Negeri Adun Meradun Datuk Ding Kuong Hing. Inisiatif peranak ngau ngelekat ke papan tanah nagang penamak mensia mayuh dalam nyeliah ke pengelekainya nang dikelaluka. Koya nambah, singkang terit niat perkara ke pemaduk mana, ke penglikun semua, kelimpah nentu ke mensia mayuh seruran berjejaga. Iya mega ngansak peranak ngemeranka norma baru enggau ngasika Standard Atur Pengawa, SOP, ke udah ditetapka perintah. Ku iya madah, singkang nya beguna dikena nentuka gaya pulai manah baru enggau pengawa ninting hari peranak ulih diteruska baka selama. Empat lelaki setempat enggau 10 iku peranak Indonesia ti nadai pemendar tauka parti ditan dalam Ops Benteng COVID-19 ba dua bengkah palan ngelingi kandang Serian. Nitihka Komander Raban Gerakan Am PGA Briged Sarawak SSC Mancha Atta madah, raban ari Pampang Riset Batalion 11 PGA ti megai pengawa ba penerang mujur nangkap keterubah pengudah ngetan sebuah entukar dipelabaka mai parti ba palan endur ngengkahka entukar ba baruh Jematan Sadong, Jalai Serian, Sri Aman. Sida ngerampas sebuah entukar pikap ke diguna ungkup aktiviti mai belalai parti enggau anggar semua ungkus dirampas iya nya 56,600 ringgit. Ba operasyen kedua dipejalaika raban ari Unit Risik Indu Opis Briged Sarawak PGA nyidik dua kerita ari Jalai Kampung Tebekang nyentuk ke Jalai Serian Kuching enggau simpang ke Pasar Baki Lama. Tiga lelaki nya enggau lima iku peranak Indonesia ditan pengudah meresa entukar nya. Ditemu, semua lelaki Indonesia nya nadai dokumen ke sah tama ke Malaysia. Sida mega ngerampas dua perengka pengangkut ke diguna ungkup aktiviti mai belalai parti, lima telefon binching bemacham jenama sereta mata duit penyampau 5780 ringgit, mua ungkus iya nya penyampau 60,880 ringgit. Semua pengawa nangkap enggau ngerampas nya dipejalaika ba baruh Seksyen 15 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran, Anti-SOM, 2007, Seksyen 61C Akta Imigresen 1957, Akta 155 sereta Akta Nyeliah enggau Nagang Penyakit Berampit 1988 Akta 342. Kelimpah hari nya, raban Gerakan Am PGA Brigade Sarawak mega mujur ngemuntanka pengawa dagang belalai mai 30 tong gas LPG lalu ngetan siku lelaki peranak setempat besemak enggau garis entara menua Malaysia-Indonesia ba Jalai Sawit Kampung Raso ba Lundu. Komander Briged Sarawak PGA SAC Mancha Atta madahka, pemujur nya asil ari pegawa patau enggau peresa ti dipejalaika seraban PGA maya Ops Benteng COVID-19 urung pukul 6.15 lemai Hari Enam. Nangkanka nya, iya madahka siku lelaki peranak setempat ditan lalu sida ngerampas entukar nya. Anggar penyampau barang dikerampas nya iya nya berega 36,200 ringgit ke alai semua barang dirampas belalauka Akta Kawalan Bekalan 1361. Tambah iya, semua barang nya tadi diserahka ngagai Opis Menteri Pegawa Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP ngambi bejalaika atur ke patut. Pemutus perintah bejalaika atur nagang pemindah PKP kali kedua lalu meri penendu ba sekeda pekara. Tebal agi ba sektor ekonomi iya nya pekara ke mar. Tang mesti dipejalaika dikena nyemalaka peminta guna ari sukut pengerai rayat enggau ekonomi menua. Ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, PKP serak tu ngemeratka ekonomi enda ngira nengah syarikat besai tauka pedagang mit. Taja pia tetap ngemeratka tikas pengerai rayat. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau Bernama empai lama ke udah. Iya madahka, bisi orang betalatka PKP serak tu lebih tendu tang ari konteks lebih besai, menua ulih bankrap enti sema PKP dibejalaika betaun-taun. Nangkanka nya, Ismail Sabri nerangka, taja pan mayuh macham bantu diberi ngagai rayat tang perintah enda ulih meri bantu belama, iya lalu belematika empas ba dalam timpuh ke panjai. Ku iya madah agi, bantu sekali bayar diberi semina 3000 ringgit ungkup dagang mit enggau sedang, ngemendarka sekeda sektor beoperasyen. Ambika chunto, pedaja mit ke bisi bansal ba tisi jalai dikemendarka bejual ngambika sida terus bulih asil penatai. Kelimpah ari nya, iya nerangka, sektor kilang dibuka ukai ketegal deka nyaga ati tauke besai, tang nyaga rentayan ekonomi ke ngaul operasyen syarikat sereta nasib pekereja. Naka tu dulu berita Iban pukul 7 malam. Terus nyaga pengelikun kita serta kita mesti menang ngemunaska COVID-19. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.